Mako dipapanjang pulo dari sipakat tuan rumah, dari Sutan Daren Satu. Mengucapkan salamaik datang dan salamaik baguras samalam suntuak kapado tamu-tamu undang-undangan kami nan hadir pado malam ko. Ateh kehadiran, kedatangan dunsanak kami ateh namo silang bapangka karajo bapokok, Sutan Daren Satu dan keluarga, mengucapkan terima kasih dan mohon maaf pulo kalau sakironyo kehadiran dunsanak kok kurang sasek jo sapo. Kok indak tasabuik di namo, taimbau di gala, yo karilaan sajo pamanuahi. Salamaik datang, salamaik baguras samalam suntuak. Ya, dah. Bang Ali Boy, saudara rombongan, salamaik datang Ali Boy. Ya, sekali lagi kepada dunsanak-dunsanak kami nan baru tibo dan nan masih tagak di lua, samo ka dalam kito duduak, ya, supayo lamak gurau kito pado malam ko samo marapek kito ka dalam. Nantikan rila. Nantikan rila dari nan punyo, rusuah dek inyo, onde nan kanduangnyo. Kita. Dek Dajal Malin, nan rampiang pinggan, galak ka mano digambarkan. Ai, jikoknyo itu, Dajal kanduang tanyokan, ai, datang kamari tabisiakkan. Ai, di ma nyo kini, Mak? Di ma, di ma nyo? Ai, rusuah den dinyo, laki urang lain. La, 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 la. Iyo badangan lah di dalam, itu baru di dalam. Oi,